Вӧр-валысь мутасъяс видзан республикаса шӧрин туяліс Елецкӧй заказник. Сэтчӧ зэв сьӧкыд веськавны, тані абу некутшӧм техника, та вӧсна ковмӧ ветлыны подӧн. Нёль лунся маршрут дасьтісны карта серти, а бӧрас видзӧдлісны нӧшта на спутник пыр. Елецкӧй меститчӧ Войвыв Уралын, татысь позьӧ аддзыны 18 пемӧс да быдмӧг, мый пасйӧма Гӧрд небӧгын. Территория заказника малопосещаемая, лежит в стороне от основных туристических маршрутов. Заказникӧ йӧзыс гежӧда волӧны, туристъяслӧн ордымъясысь сійӧ бокын меститчӧ. Та вӧсна вӧр-ва видзӧм боксянь сэні ставыс бур. Тайӧ инсӧ корисны видзны Коми наука шӧринын зільысьяс. Ставнас кольӧм во Арктикаын лӧсьӧдісны 10 выль заказник. Вот такая работа правительства по защите этих территорий. Ме чайта, тайӧ ыджыд воськов. Та серти республикаын вӧчӧны унатор, и миян медшӧр могыс — видзны тайӧ озырлунсӧ. Талун республикаса юралысьлӧн индӧд серти мӧвпалӧны медавны унджык инспекторӧс, медым видзны татшӧм сӧстӧм инъяс.